وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macállah, yián to añárar bái Abu Hammud Ibrahim Abdul Gani hás mazé ekkán kilip diyé. Fúniyóre kúci laiggé, hás gorí kilip fán mazé bicí izzot edde muhábbotor sáñte uggúa sual goríyóre aiccó. Sual óiye dé Allar Kuranor bútottu uggúa ayator tofsiroré buzíto saiyó. Allaye tuáñre jazaye háir douk, Allar Kuranor buzíbolla sóob de yíanot. Amin. Yar baade añára zodi tuáñre hoóiya fúnaiyaré sirif Allaré razi goríbolla hoóidde, fúnidde, endilla ehlas foida gorí douk. Amin. Ar añí zeddúr fari eddúr hókkan tuaiyóre tahkik gorí hoibálla kucíc gorír, hókkan faiyé de tákile tuáñre hókkan loiyóre bekkúnore amol goríbolla toufik douk. Amin. Toi tuñí ayat diyó de, aijja kilip diyó de yián cónibare 26 tarík Eprilor 2025. Kilip fán fúni nidiya tuñí onlainot accíla, ítalla fúni muttor añí tuáñre ayattú tulí di. Tuñí de kilip fán mazé ayat foijjó de na. Toi ayat kiyólla tulí di, tuñí yót faiyó, kiyólla farar mazé ekkán bec kom óiye de ítalla. Toi tuñí no sai foijjó óit fare, ya saiyóre foillé sóhi goríba, ítalla tuáñre ayattú tulí di. Entezar gorí táikki ayat sóhi gorí fori aiyó fán. Tuñí saidde asór tót goríyóre ayat sóhi gorí foriyóre aiccó. Toi yar baade añí incállah tuáñr sualor juab diyóre zair. Ayat tuñí foijjó de sualor mazé uggúa, íba óilde Sura Nesar 150 nombor. Íbar juab sáf gorí buzíbolla yar baador ayat 151, 152, dunúa fora foribó, sáf gorí buzónot aibólla. Ítalla añí tinúa fúañti forir, yar baade incállah añí juab di zaiyum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Tofsir torjoma gorí juab dibar age eçé uggúa lofzoré tahkik gorónnan zorurot buzír, lofzoré añí tahkik gorí di baiththá gorí. Íba óilde wa rusulihi. Ere tiya foribecót endilla eçé iya, iyo, iriya. Íba wa rasulihi en hoiyére taniyére fore, tuáñre maana bec komi zaibo. Rasul, ra, sin, waw, lam. Sairgúa hórof loi rar uore fatá di foille, zobor di foille, íbar maana óilde rasulun, uggúa rasul. Uggúa rasul hom. Ettú zodi waw félai di, rar uore zomma dile, ra, sin, lam, tin hórof loi, rusul óile beci rasul, jama, zedún rasul asé beggún golibo. Hotá buzá giyé né? Tóile taniyére theliyére foille uggúa buzáibo, zendilla asé wa rusulihi eddur foille bec buzáibo. Kintu Allattú moksod jama, bec buzán, tamam rasul. Toi yián gom gorí dilot rakíba. Yián sual yián tu cíyar bek hoódde, toi fara tu cíyar bek kiyó, mane, mani gorá tu yián mane cíyar bek hoódde hoi faijjí. Toi ehón mani gorí zai, tofsir baiththá gorí gorí, tuáñr sualor juab di félaiyum. Yar baade zibá niki dusára part, cókkot foriyére tuáñra cíyar bek gorór hoór, íbar cókkottú aiccé dé, honno hono golti óiye dé, yián hoiyóre di zaiyum, sual gorí zaiyum. إن الذين يكفرون بالله ورسله. Íba uggúa part. Allaye hoódde ayat or tinnúa part. Uggúa, becók manúic ze tará kufuri goré Allar sáñte ar Allar rosul ókkolor sáñte. Rosul ókkol mani jama, bekkún rosulor sáñte. Íba uggúa part. Mani Allaré no mane, Allar rosul uggúaré no mane. Íba uggúa part. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. Ar dusára part óilde, ítara hoóde saáde, forók gorón nan Alla de Allar rosul ókkolor dormiyanor mazé síra gorón, forók gorón. Íba dusára part, íbar mazé dui surot óit fare, dusára part íba. Uggúa óilde Allaré mane hoó, rosul ókkol uggúaré no mane hoó. Otóba rosul ókkol bekkúnoré mane hoó, Allaré no mane hoó. Ei part íba, íba óilde síra goijjé diya, Alla de rosulor dormiyanot. Dusára part. Tesára part óilde, ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض. Ar ítara hoóde, Hoóde añára iman ainní baádor sáñte, tará hoóde ar kufuri goijjé baádor sáñte tará. Tóile ibá tesara part. Baázor sáñte iman ainné ar baázor sáñte kufuri goijjé hoódde ín baáz kiyór? Kulottún baázor sáñte iman ainné ar baázor sáñte kufuri goijjé hoódde ín rusul ókkol. Uttú rusul dubar giyé, wa rusulihi, wa rusulihi. Mani Allaré maner, tesara part óilde rusul ókkoloré maner. Lekin rusulor bútore baázore rusul hoór, baázore rusul no hoór, yáni iman baáz kiyór sáñte rusul iman aner, baáz kiyór sáñte no aner. Ibá óilde tesara part. E tinú dol ín, ér bútore ze tesara part asé, ítara hoóde, ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Baáz rusulor sáñte iman aní, ar baáz rusulor sáñte iman no aníyore, zibá niki hoór, éçe hoóde yían mazóttu ítara ekkán rastaré ektiyar goríyore loiyé, ítara saádde banai loonnan, e inor dormiyanottún ekkán rasta. Yían mani, eçé tin part óiye hoiyé de no. Foila ek part óiye de Allaré yó no mane, Allar uore iman no ane, Rosul ókkolor uore iman no ane. Dusara part óiye de Allah ar Rosulor dormiyan mani iman anar mani forok gore. Mani Allar uore iman aine hoó, Rosul ókkolor uore no ane hoó. Otoba Rosul ókkolor uore iman aine hoó, Allar uore no ane hoó. Dusara part. Tesara part óiye de ki? Rosul ókkolor uore iman ainné, Allar uore iman ainné. Háli Rosul ókkolor bútore baázor uore iman ainné de, ar baázor uore iman no ane. Ei ítara hoódde yían ítarattú bout sóhi lager. Kiyá ítara bout Rosul edde Allah uggúa no, Allah edde Rosul uggúare no manile foila part. Dusara part mane Allaré no mane, Rosulore mane, ar Rosulore mane, Allah no mane. Tesara part ítara hoódde Allaré mani, Rosulore mani. Bóli ítarattú ar dháke no ne? Sóhi mane no ne? Bas ekká forok óiye de ki, hodún Rosulore no mane yían. Toi yían ítara uzu buli tarer. Yíanoré Allah taala hoódde, أولئك هم الكافرون حقا. E tinú party yá, uttú zikir duibar duibar hoiyé ar no hoiyum. Te e tinú partyr hukum óiye de ki, ín beggún hakikotor maze kafer. وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Allah hoódde, ar añí Alhamdulillah. Toiyar gorí raikki kafer ókkolla bóliyore. Beizzoti goróiya azab, beizzoti azab, azabe muhin. Ei yián de tinú part kafer, kaferolla azab ki toiyar gorí raikké, yiánor hukum dui ayate diyé. E hotá yiánor aró wazahat óibo de, ei 52 nombor ayat ibá foillé, 152 nombor. Kiyá? تعرف الأشياء بأضدادها, yián óilde kaida. Kuranor masani hoiyé de Allaye, dabol masanir ek mana. Eçe Allar Kuranor usulubor maze modde mukabil gorí gorí zikir gore. Zehón ekkán jinis zikir goijjé, dóro, imanor hotá aiccé, kintu kaferor, kuforor hotá. Jonnotor hotá aiccé, jahannamor hotá. Dinor hotá aiccé, raitor hotá. Duniyar hotá aiccé, ahérator hotá. Asmanor hotá aiccé, zominor hotá. Endilla mukabil gorí gorí zikir gore. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا، وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا. Endilla mukabil gorí gorí zikir gore. Te yá bottu kafer hon tin partyre hoiyé, Allaré no mane, Rosul ókkolore no mane ek part. Allah ar Rosulor dormiyan mare, mana mare forok gore, Allar uore iman anile Rosulor uore no ane, Rosulor uore iman anile Allar uore no ane, yá part. Allah ar Rosul dunú partyre mane, bas Rosulor bútottu kissúr uore iman ane, kissúr uore iman no ane. Ei tinú part mane jahannamor hukum di félaiye, hoto mumin ókkole hondilla óibo yián só. Ei yián loiyore, تعرف الأشياء بأضدادها, forok gorí fariba. والذين آمنوا بالله ورسله, hoto ar oi manúic ze tará iman ane Allar sáte, Allar Rosul zedún asé bekkúnor sáte. Rusul jama, rusul jama, ibár lofz kiyá bóliba? ولم يفرقوا بين أحد منهم, ar hoto tará forok no gore e Rosul ókkolor dormiyanor maze, minhumor marja honnín rusul. Ítalla ayat ibá fora foijjé de. Kiyá? Hodúne uldha fulda mani goríyore Allah ar Allar Rosulor maze forok gore, Allah ar Allar Rosulot forok gore hoi, ín oinno zagat, ín eçe no. Ibár maze Rosul ókkolor dormiyanor maze forok gore hoódde. Hotá buzá giyé né? ولم يفرقوا بين أحد منهم, minhumor marja rusul, eçe Allah no. أولئك سوف يؤتيهم أجورهم. Allah hoódde ítara mumin pakka, ítalla ítarare añí ankorib, sawfa ankorib edde hámaka, duniya no mana fáñti. Hámaka ankorib ítarare dibo Allaye, ítarar sowabor bodola, ujurot, amol ókkolor bodola. وكان الله غفورا رحيما. Ar Allah subhanahu wa taala beci maf goróya, beci rahmot goróya. E ayat tinúare fúañti milai fori baade hotá yián saf óiye de, iman ana ze niki asé, yián mare Allar uore iman anibo de anibo, Rosulor uore iman ainte, Rosul bekkúnor uore iman ana foribo. Hotá buzá giyé né? Toi mumin óibo de. Allar uore iman no anile kafer óibo de óibo, Rosulor uore iman no anile kafer óibo, Allar uore iman ani, Rosul bekkúnor uore iman ani, uggwá duwar uore iman no anile forok goille mottor kafer ói zaiboi. Iman ainte corto, beggún Ahlus Sunnah wal Jamaat beggúnor akida, tuáñra añárar Rosul ókkolor iman ainte bekkúnor uore fúañti ana foribo, toi mumin óibo de. Dolil, aró duwá ayat foro. Rosulore direct Allaye hétab gorí hoódde, "Ó Rosul, hotá yián tuñí hoó ya. Tuñí hoó." Rosulore direct ki goré, ezzinna muhátab gorí hoódde. Sura Ale Imranor 84 nombor ayat. آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم. Tuñí hoó de añára iman ainní Allar sáñte, ar zedún ciz añárar uore nazil gorá giyé, ar Ibrahimor uore nazil gorá giyé, Ismailor uore nazil gorá giyé, Ishakor uore nazil gorá giyé, zedún, والنبيون, zedún nobi ókkolore diya giyé, inor uore, من ربهم, nobi inor Robor torfóttun. لا نفرق بين أحد منهم. Buzí faijjó né ya, أحد منهم. Añára forok no gorí e nobi ókkolor dormiyanot honó ezzonore. Tóile minhumor marja ki? Rosul. Minhumor marja forok abar kiyót no zaiba, Allah de Rosulot forok goijjé ekka no zaiba. Íba loi tuáñra duha hoódde. Toi Rosulor dormiyanot forok no goille toi íba fakka iman. Yián Rosulore ítalla hoito hoódde. Yián de Rosulore hoiyé de ezzon, direct ezzonore muhátab gorí háliga. Mumin ókkolore, sahaba keram ókkolore jama hísabe beggúnore hétab gorí hoiyé de ayat asé, Sura Bakarar 136, 37. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Allaye banda ókkolore hoódde, sahaba keram ókkolore, tuáñra hoó, endilla ya, آمنا بالله, Allar uore iman ainní hoó, ar zedún ciz añárar uore nazil gorá giyé, hoite hoite Ibrahimor uore, Ishakor uore, Yakub, zedún ciz Rosul ókkolor uore, nobi ókkolor uore diya giyé, inor uore, ar nobi ókkolor uore añára iman ainní hoó, لا نفرق بين أحد منهم, e nobi ókkolor dormiyanor maze honikiyóre añára forok no gorí. Uggwáre nobi hoó, ar hoddúnore nobi no hoó, beggúnore nobi hoó, uggwáre nobi no hoó, endilla forok no gorí. Nobi ókkolor dormiyanor maze forok goijjé de gile, íba imandar no. Mane, yar baade beggún nobi edde Rosul, mumin beggúnore milaiyóre uggwá ayat ainné. Sura Bakarar ahér 285 nombor ayat. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Allaye hoódde imanor digiri di félaiye, iman loi aiccé Rosule, ze ciz Rosulor uore Allar torfóttu nazil óiye, ar mumin ókkol iman loi ainné, tóile ítara mumin ói giyé goi. Ítara beggún kiyór uore iman ainné? كل آمن بالله. Beggúne mumin edde Rosul beggún hoódde imandar óiye, mumin iman loi aigiyé goi Allar sáñte, وملائكته, Allar Rosul, fericta ókkolor sáñte, وكتبه, Allar kitab ókkolor sáñte, ورسله, Allar Rosul ókkolor sáñte. Beggún jama, كتبه، رسله, beggún. لا نفرق بين أحد من رسله. Ya buijjó né? Uçé minhum ar marja tuwai no faile, ibár maze uggwáre marja tuwai diyar diye ya. لا نفرق بين أحد من رسله. Allar Rosul ókkolor dormiyan maze añára honikiyóre forok no gorí. Tuwai faiyó né ya? Kiyór dormiyanot forok no goríbo de? Abar Allar Rosulor dormiyanot, Allar edde Rosulor dormiyanot forok gorí, Allah mani folana, Rosul mani folana, en hoi arkánot no zaigói. Yián to Allar moksod ayat to ziyán, yián to aidó. Tóile eddur óile añárar bái Hammudi, ziba Abu Hammudi Ibrahim Abdul Goni ottá yó ayator tofsir óiye de, Allah subhanahu wa taala, إن الذين يكفرون ziba ayat óiye, Sura Nisar 10 nombor ayat, tin part manúcor hotá hoiye, ek part óiye de Allah de Rosul uggwáre no mane, dusra part óiye de Allah de Rosul mane forok gore iman anot, Allar uore iman anile Rosulor uore no ane, Rosulor uore iman anile Allar uore no ane, Rosul ókkol. Tesara part óiye de Allar uore iman ane, Rosulor uore iman ane, lekin Rosulor uore iman ane de iyere Rosul ókkol mane forok gore, kissure no ane. Iín beggún kafer. Asole hotá iín Yahud Nasarar babot solir aiyé de hotá. Uottú kafer de munafikor hotá hoi aiccé, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ayat, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. E part iín, Yián mare hoiyé de ki, tin part óile, tin part ki, beggún kafer de, beggún hakiki kafer. Ítara ar honikka musolman no. Yahud Nasara ókkole ki goittó, ze zamana mare ziba rosul aiccé, dóro Yahudi ókkolor ere Musa aláihis salam aiccé. Te er bútore ahale kitab tin part ówa, uggwá mumin part, ar uggwá kafer part, uggwá mucrik part. Mumin de buzor, ziba Allah ar rosulore mani giyé, kafer hoódde ziba edde no mane, no manibo hoiyé. Mucrik hoódde ziba mani hoiyé, er bútore ar hodunor mane, Lat Uzza Manat, Allar fúañti ar hodun mane, miyair mane, double mane. Mucrik. Tóile ahale kitab ma tin part, لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. Hotá no buzó? كفروا والمشركين. Yar bade إن الذين آمنوا. Te Allah hoódde beggún munafek kafer. Toi Yahud Nasarar bútore ziín kafer accíl, ítara hoódde mumin no. Kafer de mucrik. Kafer ókkole hoódde ítara Allar uore iman ane, Rosul ókkolor uore iman ane, beggúnor mane, Musa duara uore mikká ziín accíl. Yar bade Isa de Muhammadore no mane. Yar bader gínore no mane. Isa de Musa aláihis salam, tará no mane. Ya Musa de, Musare mane, Isa de Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam no mane. Tóile ítara kafer. Endilla Nasarar bútore, ítara hoódde Isare mane, asól mumin no, kafer Nasara ziín asé no. Mane, mumin Nasara asé de no. Kafer Nasara no hoódde ítara Isa aláihis salamore mane, baadottu Allar Rosul Muhammad aiccé de bare de Musare no mane. Allah tuáñra kafer. Mane, ki Allar uore iman ani, beggúnor uore iman ani, Rosul uggwá no manile kafer. Toi añárattu kiyá? Allah bade, añára Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade, yar age zedún nobi giyé beggúnor uore añárar iman. Yián óilde Ahlus Sunnah wal Jamaator ettefak cúda hotá, beggúnor iman anile mumin, ar honó uggwá nobi añárar uggwá ók, ar uggwá ók, no manile be kafer. Hatta ki nobi ókkolor uore wada loi de re, bas ayat mare Allah ye, وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. Fottek nobittún Allah wada loiye de, nobi ziba ze zamanat aiccé íbaye, yar agor gua de, yar baador gua, ze tará aiyé tarár uore iman ana foribo. Ebbe agor gínottú ahér guattú uore iman ana foribo, endilla hoiye, tóile añára Rosulor uore beggúnottú iman ana foijje. Endilla añára Rosulottún age zedún nobi giyé beggún apna zaga mare fottek koumor hañsé di feçai de en hók, en hoiyére ijmali iman. Rosulottú de añára ummot beggúnottú fúañti ana foribo. Ya قولوا آمنا ye hoiye, قولوا آمنا ye no hoiye. Eddur óile tuáñr tofsirtú buzí faijjó. Ar roiyé de dusara part ziba niki. Eçé ورسله lofzo ibár madiya golti goríyore, ورسوله en fore, ar sóhi foillé maana golti gore. Jomar zagar made mufrod lo. E ítara golti torjoma de, tahrifi torjoma goríyore, hodún nizeyó gumra, ar zonoré gumra goredde, endilla ekkán kilip 2-3 bosór age, añárar uggwá gurufor made accíl, ziba niki tuáñra Cék sábe goijjé torjoma, Kuranore loraibálla. Íba mare golti edde fahici torjoma tofsir goríyore, gumra goittó, gumra nize óiye ar zone gumra goittó sail, eçe añárar Aziz Moulovi Abul Kalam sáb ziba Malaysiattú tofsir torjoma gore, íbaye fúni tinnúa sual goijjé, añí gurufot así namati táikki, tinnúa sual goijjé de, tuáñra cék íba sual tinnúa hañdor loi giyé goi de tofsir ín de hoçé luwa giyé. Óite fare cayed ya, e tofsir ín fakka roibo, noiya gorí goille goruk, furan ín fakka óile fakka ók, ei ín amar tuáñrattú ya waswasa de cókkot foijjé óibo, yián Allah buli ere sual gorí aiccó. E no dóite gile eri, no dóite gile tuáñr juab tuñí faiyó. Endilla honíkka torjoma tofsir gorédde gile, yián golti de, yiánor uore añí sóuwa tuáñrar hañsé tokriban sual diyóre zaiyum. Mani sóuwa golti gorór, hoide sual mani uggwá no zani buzílam sual goron. Zendilla tuñí hás mar sual ibá no buzó buzílo, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Sualor uggwá mana yián no zanile buzáilon. Ar uggwá ibá sual mani eshkal, eteraz. Endilla golti torjoma gorí din, correct, 100% golti, hámaka golti yián dahái dir. Golti inor juab asé né sóiyi, en hoiyére sual gorí de. Golti inor juab keéngorí diba, en hoiyére sual gorí de, mani eshkal gorí de, etaraz gorí de, tuáñra gán golti en hoiyé de. Ki goré de golti yián hoiyére aiyé. ورسله ibá joma. Ibáre zaiyóre tará mufrodor mana goré. Mani uggwá rosulor mana goré. Mani ki goré? Hóde ze tará Allar sáñte iman no ane ar rosulor sáñte iman no ane, tará kafer. Ói yián de beggúne hoór. Dusara gán loiyóre tará golti zagói diya. ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. Hóde ar Allah de rosulor dormiyan mare forok goré, ítara hóde kafer. Ó, kafer. Hoindilla kafer óibo de, Allar uore iman ani, Rosulor uore iman no ani hoile, Rosulor uore iman ani, Allar uore iman no ani hoile. Beggún rusul. Ítara hoó de ar ki hoó? ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض. Hoó de Allar uore iman ainné mani, hoó de Kuranor uore iman ainné, forok gore mani, rusulor uore iman no ane, mani hádisor uore iman no ane. Ek golti gore de, yiántu cúru, ya. Eindilla ze honíkiye Allar mani e ayat ibát Kuran loiye, Rosulor mani hádis loiye. Ibá óilde fáheshi torjoma, fáheshi tofsir, golti, ibá óilde ki, tahrif. Hoó de enke hoó, tuáñr cék ókkole hoó de añáráre endilla hoiyé. Tuáñra cék ín óite tofsir honnántu dóra óile lode. Baz zagat en hoó, hoó de añára tor busul soli no faijjum. Soloful ummar busul sola foribó. Ba, o soloful umma hare hobi de, ín age boundar ban. Area hoddúr óile soloful umma. Hoó de Rosul edde sahaba. Accá. Rosul edde sahaba re manot diri, ítarar busul solibi. Tui tofsir goródde ya, yiántu Allah mani Kuran, Rosul mani hádis loi, eindilla tofsir uggúa, soloful umma Rosulottú dóra loi, aziya foijjonto, eddúr no manile sahaba foijjonto honíkiye goijjé de, dahái faribi né? No faribi. Kiyamotor din no faribi. Tóile emmi kalamiya hono dhoóñr moloi goijjé, hoi, tuáñra de tabiin dóra no mano, kiyá? Tabiin dóra manile tabiinor sófor matá mari foijjé de bóilde Imam Abu Hanifa alaihir rahma. Tuáñra ibáre no mano, usul furur mazé. Ekkán manile, fañsán manile, doccán no mano. No mane de nazare dahái dibar zon. Honíkiye de bohós gora óile goijjó. Toi ibáre maniya foribo buli uor mikká táai zagói. Eçé mainte mainte aiyére ebbere lamar gínor uddá mani zagói. Zagói. Rosulottú dóra loi aziya foijjonto zedún tuáñra Ahlus Sunnah wal Jamaat sóhi tofsir gorédde, torjoma gorédde fao, honíkka tofsirottú hotá ene aní do, ayat ibá tar dóriyore. Allar mani Kuran goijjé de, Rosul mani hádis goijjé de. Ín óilde fáheshi torjoma tofsir. Endilla goijjé de gele tuáñrar uore bere bere ere sówa sóal foribo homot. Sówa sóal ín hoek fonottú, hoek subjectottú Kuran buzíballa zedún subject lage. Ere hodún hodo hodo Kuran buzíballa ín fonna kiyólla lage. Kuran buzíballa uggúa torika asé de bála ere zai no fare nai. Uggúa óilde báiyain fúnta buza, ar uggúa óilde foriyore buza. Honíkka torjoma goijjé Rohingya hotát, kintu yad goijjó, ibá óilde tuáñr fúnta buza, ibá uggúa buz, yad goijjó, cúkuriya, osubida nai. Ar uggúa óilde Kuranor ebarotottún rumuz gumuz hól háiyore, mur góliyore buza. Ínolla kawaid grammar hás gorí zin gair Arob asé, Arobi zuban no ítarattú, ín beggún buzíyore buzíle zeddúr Kuranor sóhi gorí buzíba, ín sára buzíle no buzíba. E Kuran buzíbar hoggúa subject asé de ér bútore, uggúa óilde luga. Íba ebbere Arobi zuban ítarattú no zana foribo. Ya luga ammiya hoódde ítara Kuranor zibá niki fusaha asé, íba loi no bone. Te uggúa óilde luga, dusra óilde zibá niki ki asé, kawaid, grammar, grammar loi buza foribo. Te tin nombor óilde balagat. Íno Kuranor mazé hámaká laibo. Siyak sabak loi buzí fare. Te eçé hom buzor hoódde íbattún luga loi buza fore, to yomin mani denda hé, yasar mani banda hé, íntun buza no foribo na, íntun no buzíle tuñí hamdu mani tarif, hotá no buzor, Rahman mani Rohim, íntun hoó fore de no, luga rin, becar hom buzo eneri. To bahár surot sówa sual foribo, tinno sargua subject. Foila sual, uggúa uggúa loi raiyó. Tuñí zodi wa rusulihim mazé Allaye jama murad loiye de, zodi tuñí uggúa rusul murad loiye de gile, foila sual grammar loiye dua fore de, foila sual. Grammar hísabe yián najaiz. Kaida hísabe jamare jama istemal gora foribo, bec hoiye de Allattú moksod de bec de, tala na bec hoiye de istemal goijje de. Eçé tuñí mufrod istemal goródde, ibá golti. E golti yián kiyólla goijjó? Golti dóri di kiyólla goijjó? Yián sual. Yián ehón tuáñr juab asé né eneri? Dusra, rusul jama accíl, jamare tuñí uggúa rusul hoi mufrod ainno, golti goijjó. Dusra golti goijjó de, rusul uggúa hoiyé de hoiyó, tayin mazé añárar rusul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore loiyó. Tayin mazé añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore loiyé de ibá, tayinor sababe torji ki? Rosul mufrod loile zehón uggúa fare to, kintu Allaye hoódde Allare no mane, rosul ókkolore no mane, te kafer. Te manibálla, mumin óibálla rosul bekkúnore mana foribo, forok sára. Kafer óibálla hono uggúa no manile kafer ói zaibo. Ibá rosul no mani kafer óibálla, fúda añára rosul no mani ar kafer óibo de no. Duniyat zedún rosul aiccé, baf Adomottú dóra nobi edde rosul, bekkúnottú hono uggúare no manile kafer óibo. To hono uggúare no mani kafer óibo de eçé, tuñí fúda añára rosulor sáte ki hás goijjó? Foila golti óiye de, jamattú, rusulottú, rosul mufrod murad loiye, uggwá murad loiye. Dusra óilde uggwá loiye de loiye, ibá añára rosulor sáte ki hás goijjé, alar moksod de emmare, añára rosulore no mani kafer óibo de ibá no. Zedún rosul aiccé, ze honó uggwá no manile kafer óibo yián. Toi tayin goijjé de ezzon yián, dusra grammar sual. Tin nombor mar sual óilde, uggwá loiye de loiye, rosulore rosulor maana no rakiyore, rosulor maana hádis loiye, Allar maana Kuran hoiye, rosulor maana hádis hoiye. Te rosulor maana hádis hoiye diya, e hotágan lugotor hélaf, lugot loiyore golot óiye. Lugot dictionary. Rosul hoó de Kuranor istilahat ibá morot hámaka. Hotá no buzó? Ar rosul Allar torfóttu córiyottú loi aiccé de, en uggwá zat. Tóile íbar hotá hoódde, tuáñra yiántu rosulor maana hádis en hoiyóre ekkán kitabor nam loi félaiyo de, rosul maana hádis hoi. E lugotor mazé rosulor maana ziyán, dictionary lugotot ze lofzore ze maanalla waza goijjé, raikké. Maana yián lon de hakiki de original asli maana. Yiánore eri di tuáñra félai di, rosulor maana hádis loiyo de, lugotor sual foijjé diya. Yián kiyólla loiyo, yián hoçé faiyo, hon dictionary mazé faiyo de, rosul mani hádis. Ibá tin nombor sual. Mani tin nombor golot yián goijjó, rosul mani ki loiyo de, hádis loiyo, tin nombor golot yián dóri diyi, yián golot fáñci. Yián hoçé leikké de hon kitabot, rosul mani hádis, yián hoiyóre aibá, tuáñra ekkán sóiyi dite gile. Hotá no buzó, golti gán dóri diyi, golti yián sóiyi goríballa sual gorí aiyí. Tin nombor giyé, ibá lugotor sual. Sair nombor mare tuáñra zodi ehón hoó, ibá maanaye hakiki no loi, Kuranor mare maanaye mojazi loi diya asé baz zagat. Toi rosulor maana, yiántu rosul maanaye hakiki no loileyo, hádis loiye de yián maanaye mojazi loiye, en hoódde gile, sual aibo de, endilla rosulor maana, maanaye mojazi, hádis loiye de, hon zagat hoçé loiye de, yián hoiyóre aibá. Ek to hoilé foóila cúrut rosulor maana hádis kiyólla loi yián golot. Lugotor etebare yián. Yiánottú daiyóre zodi juab dibálla buli, yián maanaye hakiki loiye de, maanaye mojazi loiye de. En hoilé maanaye mojazir uore sual foredde sair nomborot, endilla rosulor maana hádis hoiyóre hoçé loiye de, hon kitabot, hon tofsirot, honnot loiye de, yián hoiyóre aibá. Zodi hoiyóre ai faijjé de gile, balagotor sual foribo abar, balagotor subject ottu zaiyóre sual foribo. Balagotor mare kaida musallama de, honó uggwá lofzo, maanaye hakiki ziyánolla wade wada goijjé, wadeye. Yián otol, asol, original maana yián lonnan óilde asol, yián loi faitté. Maanaye mojazi hoódde gúraiyóre duror ekkán maana lon, yián jaiz nái. Toi endilla najaiz ham yián kiyólla goijjó, maanaye mojazi loiye de yián. Ar loiye de gile maanaye mojazi loibálla buli duwán corto asé asol. Ér bútore ekkán óilde bilkul maanaye hakiki yián loile maana sóiyi no ór, ítalla lowa forer, otóba loile beci duk goríyore maana tula forer. Mustahilor otóba mutaazzoror, kothinor, takitor. Te eçé Allar maana Allah lon, yián maanaye hakiki. Rosul maana rosul lon, yián maanaye hakiki, original maana. Yiánottú Allar maana kitab loor gile Kuran. Rosulor maana hádis loodde. Ei maanaye hakiki mutaazzor ki óiye de, eçé maanaye hakiki loile maana no uçédde, náki maana buzái no faredde, maanaye hakiki loile yían de, ki maana sóiyi no ódde. Ítalla maanaye hakikire eri di, Allar maana kitab loiyóre maanaye mojazi loiyó, Kuran loiyó, Rosulor maana hádis loiyó, maanaye mojazi loiyó. Yían hon surote jaiz hísabe loiyó de tuñí maanaye hakikire eri di, maanaye mojazi. Yían hoiyóre aibá. Mesala mare no buzíle, Kuran mare baáz zaga mare aiccé, maanaye hakiki loi no fare, maanaye mojazi lowa fore. Zendilla niki insanore baf mar etaat goríballa order aiccé de eçé, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه foitte foitte, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Allaye hoódde, "Ó insan, tui tor maa de baf dunúzonor hañsé zaile tui hofd mani emmikka goron. Zul mani normi, beizzoti, yíantu beizzoti normi, normir fak ziyán niki asé, yíanore emmikka gorí rahámot loiyóre zais." Te insanore hoiyé de nizor baf mare zabar somot de, mane normir fakore boriyóre emmikka gorí rahámot loi zaibálla. Te insanottu fak asé né? Fak nái. Te yíantu fakor mani loile insanottu fak fora beba, mani loi no farer. Ítalla kiyór mani lowa foribo? Ettór mare zai, balagotor mare zaiyóre istiara, ziín niki kenaya asé, istiara makniya, murashaha, musarraha, mukhayyala. Istiara mani tocbih mesal diyóre hoó de, añára hotá dhoil diyóre. Eçé insanore faigor loiyóre dhoil diyé, faik. Janaha táke de hattú, fak táke de hattú, ure de faik foccú ziín uriyóre hái tarattún. Toi endilla uggwá faik loiyóre insánore mesal diye. Faikkore eçé zikir no gore. Mushabba bihir zikir no gori, mushabbare zikir goille ziba istiaraye bil kinaya hoó, masdar loi hoile hoó ba maf'ul bihi makniya. Íba óilde istiara makniya. Te eçé faik loi mesal diye, faik tair eçé zikir no gore. Mushabba bihi zibare zikir no gore, hózof goijje, íbar ekkán lazimi zoruri jinisore zikir goriyóre ót gori diye, yían de fak. Ure de mokhluk faik foccú inottú hámaka fak lage. Te faikkore zikir no gore, tairore zikir no gore, janahare zikir goijje. Hon faik, ze faike uribar somot de bol gori fakore doro gori, gare doro gori, ar mozbut gori ure. Lamiyóre boibar somot fakore boriyóre mutawaze ói, hás gori só, baha, inot boibar somot baha no bage fán, sór uore boile bor fori duk no fa fán, no gole fán, norom gori, rahmotor sáte fakore ki goriyóre, boriyóre, mane norom gori, mikká gori, rahmotor sáte boiye. Insánor hoódde, ó insán, tui tor maa baf loiyóre bortau goribar somot, iyót zaibar somot, hotá hoibar somot, ehsani goribi hondilla gori, tui uggwá beci norom, tor zekkán niki normir fak asé mani, rahmotor de cófokotor sáte, mutawadur sáte, ehteramor sáte maa baf loiyóre hotá hoibi. Tóile yían to fagottú murad rahmot, cófokot, tawazu, yían. Tóile ítalla fagor direct hakiki mana loi no fari, majazi mana lowa foijje de, mutaaddar óiye de, insanottú fak nai. Eçé fakkore mikká goitte hoile ki fakke mikká goribo? Yían hon surotot jaiz óiye de, mane hakiki direct mana ziyán original janahar mane fak yían loi no fare de. Yíanor ekkán bazai mana lowa foijje de. Yá yó Allah eçé, innalladhina yakfuruna billahi wa rusulihi hoódde, Allar mana yá mane Allah loile mana tuli no faredde né, naki Allar mana buzai no faredde? Allah hoile Allah buzai no faredde né? Kitab Kuran lowa foredde, Rosul hoile Rosul buzai no faredde né? Mane mana no uredde né? Ítalla hádis lowa foredde, yían óilde balagotor sual. Tóile sual íbar juab diyóre aiba. Yar baade inde sairgwá fañsgwá in oinno subject loi foijje de. Main sual foribo de, tuñí zodi yíanttún Allar mana kitab Kuran loiyó de gile, mane Rosulor mana hádis loiyó de gile, ettommare areggwá sual foredde, yíanttú Rosul hoiye, jama hoiye. Rosul uggwá loiyóre zodi hádis loile, jama zettommare hoiye, hádis zedún Rosul, e dunor hádis ta foribo. Añára Rosulottú hádis asé de beggún manir. Muslim, Bukhari, zin niki ki asé? Sóhi kitab duwá asé, ar sairgwá Sunan Arba, ótana Sohihain, eba Sunan Arba, zedún asé eriya, Nasai, Abu Dawud, zin niki Tirmidhi, in mane lak lak hádis añára Rosulor asé, en añára mani. Toi yar age zetará niki nobi giyé goi, Adomottú dóra Rosul, itará beggún moksod yían mare, innalladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, Allah hoódde zetará Allah loiyóre kufuri gore, ar Rosul ókkolor sáte kufuri gore. Iman anile Allar uore iman ana foribo, Rosul beggúnor uore iman ana foribo. Walladhina amanu billahi wa rusulihi. Mane, toi Rosul iba jama aiccé, Rosul uggwar mana zodi hádis loi de gile, jama óile tamam Rosulor mana hádis tula foribo. Mani hondilla óibo, mumin óite tuáñrattú Allar uore iman ana foribo, Allar mani Kuranor uore. Ar zedún hádis, zedún Rosul duniyattú giyé goi, beggúnor hádisor sáte iman ana foribo. Aij foijjonto zetará hádisor, mane, amel, munkirane hádisor re gumra de dol hoór. Itará aij foijjonto hono ki yián no hoó de, Rosul añárar uore baade age zedún Rosul giyé, 1 lak ba 2 lak 24 házar foigambor, bas rewayetor maze ektelaf tákileyó. In beggúnottú hádis accíl buli hono ki ekrar no gore, hádis inor kail no. Tóile yíanttú zodi tuñí Rosulor mana hádis loile, mana hondilla óibo, iman anite Allar uore iman ana foribo, mani Kuranor uore iman ana foribo. Hádisor uore iman ana foribo, mani Rosul ókkolor uore, Rosul zedún asé, e dunor mana hádis dóra foribo. E dun hádis sáte iman ana foribo. Aij foijjonto hono ki hoiyó né tuáñra, Rosul baade, añárar hádis baade, aró zedún Rosul asé, beggúnottú hádis asé, e hotá hono ki hoiyó né? Hoiyó de gile hoiyóre aiccó, dolil diyóre aiccó. Tin hoó ke forer, ayat ín loi zin tuáñra tofsir goró, Allah mani kitab, Rosul mani hádis loi, ín fahashi tofsir, golti tofsir, tahrifi tofsir, banawti tofsir, mane, ya buwa tofsir, fouda tofsir, bakwas tofsir, juta tofsir. Ei talla hoidde. Babul Aqaid maze aiyé osol sual. Osol sual, han buri funo. Kuranore buzibálla zedún asbab asé, ér bútore sóhi manat buzite, akida zibá niki Ahlus Sunnah wal Jamaator asé, íba loiyóre zodi borabor ói dite gele Kuran sóhi óiye, ba akida loiyóre borabor buza za. Íba uggwá ala, mane mapkathi. Ar Ahlus Sunnah wal Jamaa baade, Ahle Kibla zedún niki asé, Ahle Kibla mani fosim mikká ói sói zader, musolman dawa gorer, íba Kadiyani ók, Ciya ók, Borilobi ók, mane Cisti, Kadir, zedún hoór tuáñra, firkai batila hoór. Tamam Ahle Kibla beggún ettefak de, imanor juz, iman aníbo de ettefak cúda juz sóuwan. Só cízor iman ana fore. Ki háttán hoilé hók, wal yawmil akhir wal ba'thi ba'dal mawt duiyan goi. Sóuwan mane beggún muttafak. Beggúnor ekmot. Sóuwanor bútore amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Eçe Allar juz uggwá sira, part, Allar uore iman ana foribo, Allar fíristar uore, Allar rosul ókkolor uore, Allar kitab ókkolor uore. Ek kitabor uore iman ana, íba uggwá part sira. Hotá buijjó né? Hanore ongol gori fúno. Allar uore iman ana foribo, uggwá juz sira, mustakil. Kitabor uore iman ana foribo, uggwá mustakil juz, mustakil part. Eçe zodi tuñí Allah hoiyóre zodi Kuran murad loi dite gele, tóile añárattu Kuranor uore iman anile, Allah loi Kuran loi uggwá goijjó de. Allar uore Kuran iman anile tuñí kitab tuwai no faiba, Kuran tuwai no faiba. Kuranor uore iman anile kitab tuwai no faiba. Dunú uggwá gori felaiyó de. Kiyá tuáñra hoódde Allar mani entu hoódde Kuran, mani hadis. Tóile yá Allar mani Kuran óile Allah loi Kuran loi dunú mili uggwá. Toi yá só cíz iman ana fore hoódde dui, sóuwan juz, sóuwan part mare, tuñí yá fañssán ot aigiyó goi, tuáñr part uggwá zai felaiyó. Part uggwá zai felaiyó dite gele tuñí imanottú fura cúru nili giyó goi. Kiyá Ahlus Sunnah wal Jamaat zedún hoór in baade duniyar zedún niki kebela muk di nuwas fore Ahle Kebela mumin musolman hoi dawa gore. Ciya uddúa tará beggúnor ettefak de só cízor uore iman ana fore. Tuñí eçe juz uggwá arai felaiyó. Allah hoilé Kuran hoi no farer, Kuran hoilé Allah hoi no farer. Kiyá Allar mani Kuran buijjó de ítalla. Tóile tuáñrttu imanor juz uggwá azi giyé de, tuñí yá dara imanottú nilila, imanot goli no farer de uggwá manúic. Tuáñre kiyá tofsire de torjoma edún maincóre boñt diya. Ítalla galbazi, bokowasbazi, lossani, lobbaki, mane zuban darazi, zeçe zeçe no goijjó. Eçe ayator mana, Allar mani hadis, giya Kuran, Rosul mani hadis, hono surot jaiz nai, torjoma goríballa. Hono mufassir goijjé hoilé, Rosulor zomanattú dóri aij foijjonto, e mufassir ibar uore, tuñí anodde tuáñr uore, sóuwa suwal in tait gorí, matá beraiyóre, gal beraiyóre, fit berai diya, inor juwab loi raiba. Ek nombor, duwá suwal óibo de grammar loi. Rusul jamattú mufrad kiyá loiyó? Dui nombor, grammar suwal, mufrad loileyó, tayin mare añára Rusulor ki hás goijjó? Tin nombor fore de lugot loi. Rusulor mane hadis loite hoiyé, tuáñre hon dictionary hoiyé? Sair nombor, zodi Rusul hoi hadis loi dite gele, íba manai hakiki no, manai mojazi loi yón hoiba. Manai mojazi loibálla buli balagotor suwal óiye de, manai hakiki taazzur óile, manai hakiki loile, mana sóhi no óile, mustahil óile, mane impossible óile, gair mumkin óile, toi manai mojazi zai fare de. Eçe Allar mane Allah loile, Rusul mane Rusul loile, mana no uçé de ne ken óiye de, balagotor suwal íba. Fañs nombor. Sair nombor suwal óiye de, Rusulor mane zodi Rusul loiyóre hadis loi dite gele, jama hísabe tamam Rusul ókkolottu hadis táa foribo, tamam Rusulor poigomborottu hadis táa foribo, inottu hadis accíl de inor dolil, inor hadisor uore iman ainte hoiyé de inor dolil, tuáñra kayil ne, kayil óile kayil hoiyó, dolil loi, no óile no hoiyó, gallore bukot dile no matibo ne tikka. Só nombor mane óiye de babul aqaid loi. Zodi yiántu Rosulor mane zodi hádis loiyó, Allar mane zodi kitab loiyó, Kuran loiyó dite gile, imanor só juzor maze Allar de kitab loiyóre ek juz gorí, juz uggwá hañsai felaiyó. Íbar juab diyóre aiccó. Tóile eddúr óile tuáñra ziín niki faltu torjoma gorór, tofsir gorór Alla mani, Kuran loi, Rosul mani hádis loi, iín óilde fáheci, jútha, banawati, bokowasi, loffo douran, maincóre suk bandiya, nize yó gumra, ar zine gumra goron. Hotá iín mare zodi honikka tui nekac gora fore, hás mare himmot goríyore aile cúkuriya goijjum. Zodi hoó zone mili guruf bani tuáñra ze ar zare tuáñrar índila hoó de hodún lot for, tuáñrar tofsiror kitab, kitab jamiya tamiya loiyore, ustad tustad loi, índila guruf mare añáre loi zaile aró cúkuriya goijjum. Zodi eddur noóile hom az hom buzabuzi goríballa añárar guruf mare aile aró cúkuriya goijjum. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddur óile onora hotá buzí faijjó, hotá lamba óiye, lekin eçé índila goltittú basaibálla lamba gorí hoó foijjé dé.